Antes de realizar cualquier trabajo de soldadura, solo los operarios con certificado de habilitación pueden llevar a cabo estas tareas. Es imprescindible utilizar correctamente los equipos de protección personal durante el trabajo. Al realizar operaciones de soldadura, es obligatorio usar gafas de seguridad para evitar lesiones oculares causadas por partículas desprendidas. Cuando se realicen soldaduras en altura o dentro de contenedores, es necesario asegurarse de llevar un arnés de seguridad y contar con barandillas de protección. Además, debe haber personal encargado de la supervisión. Está estrictamente prohibido trabajar en estado de fatiga. En caso de situaciones especiales, se debe organizar un relevo adecuado en la zona de producción para garantizar que los trabajadores tengan suficiente tiempo de descanso y evitar riesgos innecesarios.